Ja, Burschen, grüßt eich, servus un hallo, do is widder de Du vun Zockdas. Woo! Yay! Applaus! Ja, und wir sind wieder hier mit dem absoluten Mindfucker erster Güte, und zwar The Stanley Parable. Die acht Leute unter euch, die wo sich die ersten vier, fünf, sechs Teile schon angeguckt haben, die werden wissen, was in dem Spiel so Sache ist. Und zwar, keine Ahnung, ein Haufen Kacke. Ja, und ich werde mich jetzt wieder mit euch acht Leuten auf die Suche begeben. Ups, Entschuldigung. Ein neues Ende ausfindig zu machen. Ich weiß noch nicht, wie. All of his co-workers were gone. What could it mean? Das werde ich spontan entscheiden. Simply missed a memo. Spontane Entscheidung, genau, das werde ich machen. Ich werde jetzt einfach irgendwie gehen und dann gucken. Ich werde versuchen, einfach was zu machen, was ich bis jetzt noch nicht gemacht habe. When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. Ja, ich weiß nicht mehr, was ich bei der richtigen Seite noch alles nicht gemacht habe, deswegen gehe ich einfach nach rechts. Da fällt mir noch mehr ein, glaube ich. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Ich könnte. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Ich könnte bei diesen blauen und roten Türe, könnte ich falsch, richtig Türe diesmal gehen. Ich frage mich aber auch unterschiedliche Sachen. Okay, mal sehen. Wow. Yes. This room. What a beautiful room. What a gorgeous, gorgeous room. Thank goodness Stanley had taken this detour on his way to the meeting room. Life without having experienced this room was now too horrible even to consider. It's beautiful! Ah! Oh. Bücher. Oh ja. Yes, really, really worth it being here in the room. Ja. A room so utterly captivating that even though all your co-workers have mysteriously vanished, here you sit looking at these chairs and some paintings. Really worth it. Yes. These pictures are beautiful. Na gut. But eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. Das habe ich auch noch nicht gemacht. Machen wir das. And so he detoured through the maintenance section, walked straight ahead to the opposite door, and got back on track. Oder er fährt mit diesem Fahrstuhl nach unten. Oh, ist das aufregend. But Stanley didn't want to go back to the office. He wanted to wander about and get even further off track. So now, in order to get back, he needed to go, Was? From here, it's left. Oh. Left, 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 Oh, no. Left, left. Hey! To the right, my mistake. Oh. Right, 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 right. No, Hey! No, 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 not the right. Why would I have ever said it was to the right? Keine Ahnung. What was I thinking? Ja, das weiß ich auch nicht. Clearly... Oh dear, would you hold on for a minute, please? Now, let's see. We went down, right, left, down, left, right. Yep, yep. Okay, okay, yes. I've got it now. This story is absolutely, definitely this way. Ach ja. Ich glaube, du verarschst mich ja nur wieder. Na. Oh, schön. Oh, Auto. Schön. Schön, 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 schön. Schön. Ja, schön! No, no, no. This isn't right at all. You're not supposed to be here yet. This is all a spoiler. Quick, Stanley, close your eyes. Okay, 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 okay. We just have to get back to, oh, who am I kidding? It's all rubbish now. The whole story completely unusable. How about, rather than waste my time trying to salvage this nonsense, we'll just restart the game from the beginning. And this time, suppose we don't wander so far off track, hmm? Okay, from the top. Hey! Wirklich? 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 Das war's Ende? Das war jetzt irgendwie ein bisschen gay, ne? Also ich find schon. Bisschen. Na gut, das war wieder ein Ending. Das heißt, Teil 7 auch zu Ende. Weiter geht es mit Teil 8. Bis gleich, Leute.